Hello, my people. Happy Christmas, Happy New Year in advance. My people, my topic of today is jealousy. Jealousy, that is my topic of today. Because e get one video wey I watch, so I come see how the boy best friend take kill the boy. So now I say make I come talk on the topic. So my people, this story goes like this. E come get one boy for Calabar. The boy na 19 years old boy. So this boy na orphan. So this boy, e come dey do small small business with internet. So this business wey e come dey do, the thing come dey give am money. So this im best friend, e still dey do the same business with im friend. So as e come dey do this same internet business with im friend, im friend own come dey enter. So the other of the boy own no come dey enter. So e come dey jealous of this 19 years old boy. E come dey jealous of this 19 old boy. Say, okay, e dey make money for the business wey dem dey do. And that business wey dem dey do, the name of the business na Bitcoin. Na be the name of the business wey dem dey do. So this 19 years old boy, e dey really make money, e really make money, but im friend no make money. So e come dey jealous of this 19 years old boy because of say the boy make money, then e no dey make money. So one day now, dem come organize, I think on the 17th of December or so. So all of them come go out together. So this 19 years old boy, e come carry im girlfriend follow body. That is this same boy wey e dey make money from the business. So e and im other of im friend wey no dey make money for the business, all of them come go out together. So as dem go out together, this boy and im girlfriend, that is this 19 years old boy and im girlfriend, dem come dey eat. So as dem come dey eat, so the other of im friend wey never dey make money for the same business, e come poison their food. But I no really know how e take poison their food. But wetin I read be say, dem say e poison their food. So as e poison their food, so this 19-year-old boy, e come die. E die. So immediately e finish to eat the food. So im girlfriend never die. So e quick dem rush that one go hospital. So as dem rush the girl go hospital, na doctor come check am. E come see am say na poison na dem put for their food. I think una dey understand the story. So now, the other of im friends, dem come contact police. Dem come tell police say, "See wetin happen. We go club together. This boy and im girlfriend dey eat. After e eat the food finish, na the boy fall, e die. And doctor don already still tell dem say na still poison na dem put for the food." So this boy, wey e dey with dem for club, na dem come go arrest that one. So as dem arrest the boy, na the boy come tell dem say e no know one, e no know two for wetin happen to im friend. That is this 19 years old boy. E say e no know wetin happen to am. So because this boy wey dem poison so, e no get mama, e no get papa, nobody to fight for am. Nobody to fight for am. So now this im friend, e just poison am, e just kill am like that. Which was very, very bad. If im friend dey make am, e never make am, im time never reach. Everybody get their time. And if you never reach your time, no as you go force yourself reach. That thing wey you dey find, e no go reach your hand. Just because him friend dey make money for business, him best friend come dey jealous am. It's not good to be jealous. Since God don bless your friend with that business, you suppose to wait. Make God still bless you with your own. Then you just kill your best friend just because of say e don dey make am for life, and you, you never make am for life. E no good. But all these people, when e dey poison person, dey kill just because of jealousy, or all these people when e go just take gun take kill a person, wetin una dey gain? Okay, now this boy now of 19 years old wey you kill now because of jealousy, im property, e no go be your own. Im property, e no go be your own. Everything wey e don make for life before e die, you, this im best friend, that things e no go come back to you. You just shorten the guy life for just for nothing, which is very, very bad. You just shorten im life. Eh? That kind thing no good. All these people wey dey jealous, how, wetin una dey gain for jealousy? Wetin una dey gain for jealousy? If una friend buy motor, una no buy, na problem. If una friend make am pass una, na problem. Wetin una dey gain for jealousy? Can't you guys just wait for God's time? God's time is the best. Can't you guys just wait for your own time? You and that person wey you dey jealous, wey you kill, dem no born una the same day. Dem no born una the same day, and no be the same mama still born una. Two of una no go fit just make am the same time. Everybody get im own time. Everybody get im own stage of life wey God go take say, yes, your time don reach. So I no know why e be say if one person make am, all of una wan, jealousy go just come out. Una go just wan take the person life, so that una no wan see person dey progress. Some people say this jealousy dey everybody body. Una understand? But me no know. I no know whether na everybody body na e dey. But anybody when e know say e get that jealous spirit, make e try to dey control am. Because if you no control am and devil come add join am, you go do wetin you no suppose to do. Because una already don know say devil no like good thing. Devil no like good thing. So if una know say una get jealous mind, make una dey try to limit am. If una see say that jealous spirit just enter una body, make una try to dey pray against am. Because one jealousy don enter una body, e can take una to any length. That time una go come go do wetin una no suppose to do. Imagine now, just because of jealousy, see how this boy take kill him best friend just because say e don make am pass am for life. No be so? Na you dey do the same business with am. You suppose to wait make you still see how God go still take bless you for your own. You go still wait for your own time. You just shorten this boy life now. Imagine, 19 years old boy, he just die like that. Okay, as the boy come die now, you wey be that person wey poison this boy now, when he die, wetin you come gain? Okay, you come make am pass am now, or all him wealth come meet you? I no understand. So this topic of today now, e come learn me a lot of sense. E come teach me a lot of sense. Meaning, no be everything wey you dey do na you go tell your friend. No be everything wey you dey do na you go tell your friends. Because person like me, I dey very open. Make I use my own take make example. I dey very, very open. I feel say maybe na the way I take laugh with person, or na so the person still dey laugh with me, or na the kind mind wey I get for person, I feel say na the person still get for me. I dey very, very open. If me get wetin me wan do, I never tell person, my body e no dey comfortable. So with this news, or with this thing wey I see today, ah, now I say no. I need to learn my sense, or I need to get my sense. No be everything dem dey talk. Because some friends dey wey e want your downfall. Some friends dey wey e no want make you still reach like the way dem reach. There are some friends wey dem want get pass you. So if God don come still dey bless you small small, jealousy go still pass there come. So my little advice for people na be this. No be everything wey una go dey do, una go dey tell una friends, because una no know who dey jealous una. Una no know who dey jealous una. Because you laugh, your friend laugh, you no know wetin dey her mind. You no know wetin dey her mind. I know say yes, say dem still dey see good people, but bad people na come plenty pass. So the bad people, e no come let us know the good ones. Na only God na we go dey pray to. Only God na we go dey pray to. Because the way this life come take wicked, ah, when me still dey grow, the world wicked, but e no still reach like this. But the world now come dey more wicked. Come dey more wicked. Make we keep on praying. Make we tell God say all these bad friends, make God remove am from our body. Because only God na dey see our heart. Only God na know everything wey we dey do. Make we pray, make God remove unfriendly friend comot for our body. Because we no know who dey jealous us. If una friend get pass una, jealousy. If una no even get, say okay, you see dress good, jealousy. Nothing wey jealousy no dey for this life. Nothing wey jealousy no dey for this life. So my people, na say make I come still use this opportunity take advise una. Make una know how una take dey follow friends. Because friend na dey kill person, friend na dey kill person, friend na still dey save person. I think una hear. No be everything wey una wan do na una go dey tell friends. Make una still dey keep una, make una still get una own secret. Even my mama don dey tell me before, right from Nigeria, say my pikin, you too open. You too open. Dey keep your things to yourself. I no dey hear. Imagine now, just say this 19-year-old boy, e come make am pass him friend, now e just kill am. E just give am rest in peace. Okay, you don kill your friend, now you go dey happy, abi? Your business go come multiply or your money go come multiply? So my people, na so this my topic reach today, eh? Please, guys, subscribe to my YouTube channel. Press the notification bell so that anytime I posted in a new video, you will be the first to be notified. Thank you guys for watching. See you in my next video. Bye bye.